Durante el primer State of the Nation Address del presidente Rodrigo Duterte ayer, uno na mga cosa ele ya reitera el issuance y distribución del mga placa de vehículo. Grande número de mga placa el ta está según pendiente y hasta ahora no pa puede distribuir na di este mga dueño. Puera con este ya reitera también el presidente acerca el validity del mga driver's license na país. Ta hace propuesto el presidente para extender con el validity de licencia desde na 3 años para 5 años. Na cosa ya habla el presidente y expresa soporta con este el un estudiante na colegio y na mismo tiempo un motorista. Desde el viernes hasta el antes aga, taman bira-bira según él para man proceso de su licencia na licensing office del Land Transportation Office. Según con Ezequiel, más bueno según se extiende para 5 años el validity de licencia. Puera que menos gastos ya, menora también según el pressure de sui como un estudiante man proceso licencia. Parang light na lang po kasi instead of 2 years, naging 5 years. Parang may konting relaxation, relax po tayo kasi paminsan nagiging pressure po kasi kapag 2 years. Kasi yung ano, kapag for example dito, mag-renewal or gawin yung license natin, medyo mahaba kasi madaming tao. Kaya okay ako kay ano yung kay Duterte. Bale. A según con el jefe del Administrative Division del LTO na región, Abdelshan Amilasan, antes extende el validity de licencia, tanisita según una hace sale mga guidelines. Debe también según considera con el cuantos requerimientos del cada oficina antes con este realiza. Regarding the extension of the validity of driver's license from 3 years to 5 years. But there has to be a policy that will be issued. There has to be guidelines that has to be issued. Firstly, they have to reconsider. They have to consider as to what are the requirements that will be needed to extend the validity of the license. Fuera con este propuesto, de más temprano tiene cuantos nuevos sistema el ta propone y quiere introducir el Land Transportation Office, incluido na di ila maga propuesto, amo para menorar el día del proceso na sacada de licencia desde na 7 para 3 día. Na propuesto también según amo para menorar el número de requerimientos y taman proceso licencia. To propose strategies on how to shorten processing time of the license, the cut short the processing time of new registration of motor vehicles. In fact, El Region 9 ganit and proposed, no, from the 7 days which was initially directed to cut it short to 3 minutes to 3 days. Según con Amilasan, tarekiri también según na cada LTO Field Office el assessment y chequeado de mga personajes y audit team desde la oficina central. Na asunto si cuando llega supply de mga placa y licencia, ta depende y esperando según el LTO 9 oficina central. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.